Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nymrshawq khawfni garkawv uqdzan, nawq-euq zir-euq dawqpaeq zif mir-a laq laer aer-eu garkawv uqdzan tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7, yawzaq 24-anr nae 27-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Nymr nga gui ma. Ngaq nae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr, narhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, khaqlo khoertav nymr tsov-euq noeqdanr doe-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr irjeuq jeuqle-eu uqtaf, jaqlaer laerma ciqtanq ciqtuv lar khawf, khaqlo khoertav tsovtaq-euq mirnae, nymr khoer nymr maqcoq-ir-a. Ngaq nae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, kharshuif khoertav nymr tsov-euq aqdzawq argan-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr irjeuq jeuqle-eu uqtaf, jaqlaer laerma ciqtanq ciqtuv lar ngae, nymr khoer nymr coqdzae-ir-eu mae. Coqdzae-ir-eu khoer-aq, coqpyav coqsav jeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe guidzeur yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, Jarlif heu tsanr lafkhoer maqgeu keuvlef minav-aer nae, khoer-euq laftav paw, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5-anr nae lafov paw aqduimaf gui ghae ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq-anr Miqyaer-euq mirkhanq garkawv-anr tafler-awr nae aqyawfmaf-anr ghawqmya jeq garkawv maeqnaeq dzeur yaf-euq mae. Teumirnae, heugar haw-aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur gawqjawq khoertav jawr-awr nae dawqmaeq maeq-eu arsaq saq-eu aryamq keuvle ngae tiqjawr, heugar jawr-awr nae narhaq luf-eu tsawrhaq deuq-anr garkawv heukawv maeqnaeq-euq mae. Aqgeu jeq-eu garkawv nga. Sanqpaq Yeqsur Jarlif heu tsanr aertaq-euq, Ngaq nae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, khaqlo khoertav nymr tsov-euq noeqdanr doe-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae laer aernaeq-euq mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu dawq-anr aqduimaf narhaq-awr, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu dawq-anr aqduimaf mrcaw ngae tiqjawr, aqduimaf aqsurghaq-anr dur lar laer aernar, noeqdanr doe-eu khaqlo khoertav nymr tsov-euq tsawrhaq khoerghaq-anr dur-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq laf-euq mae. Teumirnae Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf tiqkawv sair tiqkawv hawlar kar-eu. Yawbae tiqjeq aqduimaf tiqkawv lof-aer bi sharnoeq mawf-eu garkawv-aq aqgeu jeq nga laer aernar, yawqghaq navluf nymr tsov-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae laer mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawfnyaf khawfni nymr tiqkawv lof-aer tsov-eu mae. Tiqghaq nar-aq khaqlo khoertav tsov-awr, tiqghaq nar-aq kharshuif khoertav tsov-euq mae laer Jarlif heu tsanr lafkhoer boftaq-euq mae. Noeqdanr doe-awr khaqlo khoertav tsov-euq tsawrhaq nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mr-eu tsawrhaq deuq-anr aerkeuv mawf mae. Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq aerdawq-anr yawmuiq paq-aer narhaq-awr caw tae luf-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Aerkhawfni, kharshuif khoertav nymr tsov-euq tsawrhaq khoerghaq aqdzawq argan-anr dur mae laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Khoer-aq aqsurghaq la? Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, Miqyaer-euq aerdawq-anr maqcaw tae-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv-anr aqduimaf yawmuiq paq-aer ghovshaw nyani gharduq, aryamq khoeryamq lafkhoer Irsaqleqlav mirkhanq-anr aqjox-aer pyeuf-eu ta laer yasiq nya mae. Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer uqyaer yawkhav-aer yaerle ngae tiqjawr, ghaqlawq tiqbyan ni ircuf yoer ka lef-awr, kharshuif deuq ghae laer yoer ka lef-awr nae, kharshuif shuif yar laer heulof-aer pyeuflar nya mae, uqyaer yaer-eu aryamq lafkhoer. Teumirnae kharshuif khoertav nymr tsov laer aer ngae tiqjawr, heujeq-anr noeqmawr lar-eu mae. Heujeq-anr noeqmawr lar-eu mae. Kharshuif daeyar-anr nymr tsov gar aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqghaq yawqnavluf mirtsaq-euq siq khoertav jawr ngae, nymr tsov-eu tsawrhaq deuq-anr dur-eu mae. Aqgeu jeq-eu nymr tsov la? Marmarni aqduimaf-euq daefzir heu aqjox-aer ghae-eu dawqpaeq-euq khoertav aqduimaf tsov nmr. Aqgeu hmq-anr ghoe-awr dawqpaeq aqgeu jeq-anr ghoe-awr nae aqduimaf-euq daefzir heu tsov nmr laer aer-eu narhaq-eu dawq heudawq-anr aqduimaf yawqghaq yawqnavluf yawmuiq paq-aer yapov tserduq mae, ya narhaq tserduq mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, tsawrhaq nyiq ghaq, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer nymr tsov-euq mae. Tiqkawv lof-aer nymr tsov-euq lof-aer, nymr khawfni aqyawf lof-aer durler mae. Aerkhawf, beugar-eu tiq hmq jav-eu khoer-aq, aqgeu gar tsov-euq nga laer khoergar nae beugar mae. Dawqpae khoer maqdur le-a. Tiqghaq nar khaqlo khoertav tsov, tiqghaq nar kharshuif khoertav tsov laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf yawqhar yawqha sharnoeq sharsawr nae yawqhar yawqha narhaq paq-aer ghae-eu garkawv-aq, ngaq-euq daefzir heu aqgeu jeq-eu khoertav tsovluf-eu nya. Ngaq-euq zir heu Sanqpaq Yeqsur lafkhoer daefluf jawrluf mir-a laq? Khaqlo khoertav nymr tsov noeqdanr doe-eu khoerghaq lof-aer dur mir-a laq? Maqngeur nar, aqdzawq argan pyeuf-eu kharshuif shuif ya-anr, kharshuif dae ya-anr tsovler-euq khoerghaq-anr dur nya laq laer aqduimaf ya narhaq tserduq mae. Teumirnae nyiq kawv tiqkawv-anr aqduimaf hawler ma. Nyiq kawv tiqkawv, noeqdanr doe-eu tsawrhaq aqyawf nymr tsov ngae, khaqlo khoertav tsov-euq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Heughaq aqjox ghae tsawrhaq nga laer aernar, Jarlif-eu tsanr lafkhoer aertaq-euq, ngaq nae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, aermawf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu dawq-anr narhaq-awr caw tae-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Aqyawf nymr tsov ngae khaqlo khoertav tsov-euq mae. Teumirnae nymr zifdan ni jav-eu mae. Aqduimaf nymr tsov-eu tsawrhaq deuq lawnmr nymr aqjox-aer tsov khoer-aq siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, nymr tsov-eu tsawrhaq deuq nar, baef laer nga lawr. Aqyawfmaf nae nymr khawrzeur aqgar bijav-eu armani khawrzeur kanaf-eu aqjox-aer tsov dawqtawvluf, arlawq, ardanq bae-awr nae arsaq saqghaer keuvni, aqyawfmaf-euq sheuqghaq jav-eu khoer hmq-anr yawmuiq paq-aer haw haw-aer ya tsov mae. Maqngeur nar tiqnan-aq, maqyaef maqtsaq-aer nymr khoer coq-ir pyav-ir sav nya mae, cawv-ir nya mae, cawv-ir yawkawr mae. Teumirnae aqyawfmaf khawfni sheuqghaq khoer lafkhoer bofanr taq-euq lof-aer yawmuiq paq-aer caw tae-awr nae yawmuiq paq-aer ya tsov mae. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq khawfni, aqdui ha-euq daefzir, aqdui ha-euq saflar-euq dawqpae duqpur-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Aqduimaf-euq daefzir heu noeqtmq duq-aq, Yeqsur Kali mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui ha-euq daefzir aqyawf-anr ya anaeq-eu mae. Heulof-aer anaeq ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir-euq dawqpae-aq, zifdan ni javluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf aqjox-aer zifdan ni ghae-eu, arlawq, dawqpae-anr aqdui ha-euq daefzir heu tsovnya paq nga laer nar, tiq-aq, Miqyaer-euq aerdawq-anr ya narhaq mae. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf-anr maeqnaeq taq-eu guiqlanq dawqkawq deuq-anr yawmuiq paq-aer narhaq-awr nae yawmuiq paq-aer ya caw tae-eu mae. Khoeruqtaf, narhaq-awr nae caw tae-eu aer ngae tiqjawr-aq, yamr caw-eu mae. Miqyaer nae dawq biftaq-euq lof-aer aqduimaf yamr caw-eu mae. Khoerlof-aer mr ngae tiqjawr, aqduimaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqduimaf-euq daefzir zifdan ni jav-eu mae. Heulof-aer zifdan ni javlar ngae tiqjawr, tiqjeq-iq janrnaeq-iq aqduimaf-anr maqbi coq-ir nya, zifdan ni jav nya-eu mae. Khoernar smr jeq tiqjeq, aqgeu jeq-a laer aernar, aqdzawq argan ghaq aqyawf nymr tsov ngae, arlawq, kharshuif khoertav nymr tsov-euq mae laer, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqyawf-aq aqjox ghae tsawrhaq-anr aerkeuv mawf nga laer aernar, aqyawf-aq aqjox ghae tsawrhaq-anr durler nga laer aernar, aqyawf-aq Miqyaer-euq dawq narhaq-awr maqmr caw-eu tsawrhaq-anr dur mae. Gaq taef-aer yagaq taq-euq tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Teumirnae heulof-aer durni, Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 12 lafkhoer khawfni, Sanqpaq Yeqsur nae yawjeq majeq garkawv tiqkawv aertaq-euq mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Garma-anr ga-ir-eu siqyoeq laer aer-eu ghaq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-euq khawf, naef sanqpaq oe-awr aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer anr-eu dawq khoer yurdov ghae-euq mirnae, aqyawfmaf maqjan-aer kakhof-eu jeq maqza-euq tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Aqjeq nga, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawqkawq yagaq taq-euq mae. Aerkhawfni, naef saqdaq oe-awr aqyawfmaf-euq lafkhoer anrluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq khoer yurdzaeq gar aerkeuv mawf mae. Khoer-aq aqjeq nga, daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, daefzir lafkhoer murjur jur-eu jeq keuvle ngae, daefzir lafkhoer lawqhaw-eu jeq keuvle ngae, kharshuif khoertav tsovtaq-euq baqda mirnae, nymr pyav-ir sav-ir nya mae laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu Jarlif tiqtsanr pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf garkawv heukawv-anr yagaq ngae tiqjawr, heulof-aer yawqhar yawqha narhaq-awr nae yawqhar yawqha sharnoeq-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu. Iqnan nawr maqaer ngar maqaer, aqdui-euq daefzir heu zifdan ni ghae-eu dawqpae-anr tsovtaq-euq mir-a laq? Aqdui ha-euq daefzir-euq dawqpaeq heu zif mir-a laf laer aqduimaf nar-awq haw kar-eu. Ngaq-euq daefzir heu Yeqsur Kali lafkhoer zifdan ni javluf mir-a laf? Ngaq-euq daefzir heu Miqyaer lafkhoer zifdan ni javluf mir-a laf laer iqnan, yawqhar yawqha narhaq geuf kar-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-eu tsanr lafkhoer aqduimaf haw-a tiqjawr, aqduimaf tsergeuf nya-eu nyiq jeq jav-eu taef mae. Zifdan ni ghae-eu khaqlo khoertav tsov-eu hawr nae, tiqpawf-iq maqzif-eu kharshuif khoertav tsov-eu aqgeu jeq aqjox-aer tsov nmr. Aqduimaf Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae, Miqyaer-euq aerdawq-euq maeqnan aqduimaf caw tae-eu huiqdzaeq dzaeq-eu mae, lodzaeq dzaeq-eu mae laer nymrshawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Kharya gaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf.